tækifæri til að velja sér verkefni, gera það áætlun og vinna að því yfir misserið og skila einhverju niðurstöðu verkefnisins og læra að þessu öllu saman. Some groups has a fairly easy task to define their assignment and other groups are struggling really defining the assignment. But that's typical for this initial states in a project. Þau eiga auðvelt með að ná saman þessi verkefni, það geta allir náð samstöðu að gera eitthvað gagn fyrir samfélagið. Þetta þess að mannréttinda kort sem við erum að fara að gera. Á þessu kortum eru upplýsingar mannréttindi og heilsutengda hluti sem við dreifa til sjúklinga sem eru að glíma við fíknivanda. Við erum komin samband við innanríkisráðuneytið. Verkefnið okkar gengur raunum út á það að undirbúa og stofna mannréttinda teymi stjórnarráðsins. Við erum sem sagt búin að eins og segir hérna bakað búin að glósa mjög mikið og skrifa mjög mikið og við erum á þessu frumstigi bara safna saman hugmyndum og í raun svona strúktúra verkefnið áður en við förum í beina áætlunargerð og í raun að smíða svona verka án áætlun og yfirlitsáætlun. Við erum hvað? Sex. Við erum sex ljóskur. Þetta eru fólk komandi frá ýmsum áttum úr samfélaginu. Og bara svolítið bein tenging við atvinnulífið, þú kannski velur ekkert endilega hvað fólk þú lendir með hópi í vinnunni eða eitthvað stýrihópur eða eitthvað. Þú þarf bara að láta hlutina ganga. Gengið svo vel að vinna saman. Við höfum samt sem að við hefðum alveg mögulega sko geta stýrt tímanum okkar betur. Þið voru bara ekki brekk nú. Nei. Og við ákvæmum að taka tilbúið pixel í prentum, á kortum og plaggund. Það er stóri dagurinn í dag og við erum komin í Frú Ragnheiði, þennan glæsilega bíl á vegum Rauða krossins og erum að fara afhenda þeim fyrsta bunkan af réttindakortunum sem verður dreift í dag. 728 klukkustundir en það tókst. Og það er svolítið gott að presentera þetta saman í ríkisstjórn af því að þetta er svolítið það er svo skýr tenging á því að teymið er á að vera að vinna í þessu PR. Og það skemmtilegasta við þetta finnst mér er að vinna að verkefni sem maður verður á raunveruleika. Maður er ekki bara að gera skýrslur og annað sem maður náttúrulega fylgir þessu námi mikið. Heldur maður að sjá verkefni sem maður mun verða til gagns í samfélaginu. Mm-hmm. Fá afurð í hendurnar svona. Já. Og það er svona ákveðið stolt sem fylgir því sko. Mm-hmm. Það er mjög gaman. Mér finnst persónulega þetta sé akkurat það sem að háskólinn á að gera og er að gera að tengja nemendur sína við raunveruleikan út í samfélaginu. Að þessi tenging hún heppnast fullkomlega og þetta námskeið því leitinu til eitthvað algjörar fyrirmyndar. Þetta nýtist strax í atvinnulífið. Að geta tekið upp boltanum, sett upp verkefnið og klára það. Fylgt því eftir. Þessi samfélagsvingill, hann kemur mjög skýrt fram í þeim öllum og ég er samfærum það að þau eftir að hafa jákvæð áhrif í okkar samfélagi.